My people, Rita Failure, when e dey talk now like better person, dey think say, who know people no get sense, no know say na because say Enogie Aha dey in good term now. Na Enogie deserve apology. Me, Proud Mom, una know me. My logo, forgiveness is a sin. Forgiveness is a sin. Make una hear who dey talk. Hear Rita Failure, Rita Pretender, Rita Esu. Rita no go agbelo mojo ao when dem dey saga eyan pikin. Wetin happen? Hear this video and share it. Make una know say pretenders, e dey media. The Sarah and the sister no first apologize. Me, I no need apology o. I pay back to my satisfaction when e fresh. That thing when e do us, when e say we dey cry put, now una dey cry put so. Yes, na. Now una dey cry. Me, I no dey cry. I have no reason to cry. Me, I no need apology. There is no time I need apology. Na pay, even though Jesus come down for up, una know say me, una know me. Una suppose know say moi, everybody go accept that apology. I go pay back, which I did now. Now una dey cry. Now una go dey still cry for their mouth o. Me, I no cry. I'm so happy. I'm satisfied. Yes, even her sister, she apologize. Abi no apologize. Wey una come dey do like better person now. Her sister accept. She no give her 250 just to accept. The same Vera, he accept. Talk less of me when you no know am. Okome. No be wetin he do us when he ogena gele we ma, ima gele we na. Yokpo waru okpo, yokpo we wo ya e. The whole world, oh, we ye na. Okome. My people, I'm satisfied o. I don't need apology o. I don't even need to be close to them o. Okay? So, my people, as if she apologize as it is, so she lose. Because wetin she do am, she cannot live to testify. Please give me love and like as you watch. Share this video and follow my page. Bye. Who is that person that was queen when this flat yansh come dey swear for him children, swear for the husband? Say na wetin go damage that one enemy children, na him go dey do. Every now and Iha moisture you egbe asie isagi. Iga sie, iga sie, and you go dey feel the pain. I mean, no, that, no be you dey cry so for your eye. Iha moisture you egbe asie isagi. Iga sie, iga sie, and you go dey feel the pain. I mean, no, that, no be you dey cry so. Make una come hear madam. Madam, if I have ever Because they can't totally No enchantment shall work against Israel. No divination shall work against Jacob. Abba, all turn back, come make a U-turn. In the name of Jesus. Niketi, why I rate it now? It's a problem on live video. It's a problem on live video. My sister, you dey call my direct number. No call my direct, call the other number. Ganging up against me. They have been ganging up against me. Niketi ya mwe gangi se kene je yoka la we possible mere. Ni bie the phone number, ime ni block eh. All we possible me and say because to rodo or wetin you do to me. Ime ye mi musu so keti mure. Awa je na today. Egbe oke keti. Egbe oke na ni maybe. But for now, chill out. It's after 2 now. After 2 laho. E 3 o'clock I want. Manu anu niya. Ya panu ashe. Ya bi pon were ya me ko gbiya. Ezaza mo na le ya gbele le bi tu isi ya bo. Ya mo so ya ko ri gbiya. Isi ya bo she. 12 ba fa. Ya ko 12 ba fa, ya fa bi o. 12 ba so. 3 o bi e. Abanu an, abanu an niya. Ere wa se la wo wo. La wo wo. Imwe ukopu me yo twa we la bi je keti na mu nza e. E keti ku ogo ene before ke ewere. O ku ogo ene before ke ewere de mi ni ri e. Me do forgive igbe wa me ni keti. Avua. Emi no pe keti ya mi emi ne wu. Because owu me ene. Ogie ma to the extent na do mo ebo gbi mi. Oko ba keti eso lo. Oko ba keti eso lo. We mi ma we ba eso lo. Emi no de fu ro da wo, ro da wo. Na ya ke party le tiga onwa ge. O te te me ba re bo me. O te te. You say that you know I'm your phone. Wait, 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 wait. Go, abeg. This one. Na ya ke party le tiga onwa ge. Na ya ke party le tiga onwa ge. O te te me ba re bo me. O te te me ba re bo me. O te te me ba re bo me. Na ya ke party le tiga onwa ge. O te te me ba re bo me. O te te me ba re bo me. O te te me ba re bo me. Na we ni si egbe ni age keti ni egwu egwu. O ta ko me na ga imi ame ni si egbe ni age. O te te me ba re bo me. O te te me ba re bo me. Keti we me ka me bo gbe mo ni bi le bi si. Amu nza wu ko ku ye. Laho, laho, the camera show, laho, laho, laho. All right. Laho, you see. Instead to the young, you know, if you ever go be our son, be our fan. Because they can't totally another way. Ni ya je party mu ya je te bi tota. Ima mi o pa ni we keti be yoga e. O se ni biya. La o se ni bure. Iwe ma iwe bu. Agwa. Agwa. E ka biya, e ka biya be boni a lucho. Iya wi e wa be te no mu na. E wa we. O we no e. No divination shall work against Jacob. Abba, o wa we. E biya, e ka biya, e ka biya ba ni be boni. I be no wan talk o. Don go. Una good morning o. How una dey, dey, dey. I say make I entertain una before I jump into my bed. Eh? Una dey see tears of Rita. 2:30 a.m., she no sleep. When Sedekia calls her children, she cried. She no sleep. She was bitter. She was frustrated. She said people dey pay Sedekia back because they dey cry. No, they are revenging back. But in her case, she shed painful tears. As you can hear it. She shed painful tears. The pain was real. Okay, guys, please share this video. More is coming tomorrow. More. In fact, me, yes, sleep no your day, my eye. I can't wait, make day break. I can't wait, make day break, make people wake up. Make I play wetin I want play tomorrow. I can't just wait. Bomber for bomber. My people, in fact, oh God, make time fast, make day break. Oh, bikonu, time is delaying. He said, "Mommy love you, eh? Where you for see this video?" Me? May I play another one for una? I get up complete. Oh, wa gba. Me. Oh, no, no, na. Me, I know say me, I am good at remembrance. I dey put people in remembrance. So well, na my job. I be no wan talk o. I no fit bear am. My people, una see tears, painful tears, sorrowful one. Una dey hear am? Me I plan. Okay? Una listen to this one first. Then make I go the next one. Tomorrow na bomb o. Me I can't wait make day break because wetin I